Эпидеми лару-тӑрӑвне шута илсе усламҫӑсене пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Республика правительствин черетсӗр ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пандеми тапхӑрӗнче ҫухату тӳсекен предприятисемпе уйрӑм усламҫӑсене тӗрев парассине тӗрлӗ енлӗ йӗркелӗҫ. Ҫапла патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи пурлӑха тара илекенсен кӑҫалхи ака-ҫӗртме уйӑхӗсемшӗн каярах тӳлеме ирӗк пур. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗх патшалӑх пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкне тара илнисене те пырса тивет. Пандемие пула сиен тӳсекен отрасльсемпе предприятисене вара асӑннӑ тапхӑрта патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрпе пурлӑха тара илнишӗн аренда тӳлессинчен йӑлтах хӑтарӗҫ. Финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков ҫак тапхӑрта тӑкак тӳсекен отрасльсемпе предприятисен шучӗ кунсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук хывакан тытӑмсен тӳлевӗсене чи пӗчӗк шая антарассине каларӗ. Патентпа ӗҫлекенсем хывакан виҫе те икӗ хут чакӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услама пырса тивекен ытти улшӑнусем те пур. Ҫапла ӗҫлекенсен шутне сыхласа хӑварма предприятисем субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫи тӳлеме те процентсӑр кредитсем илме май пур. Анчах та ку ҫӑмӑллӑхпа пурте усӑ кураймаҫҫӗ. Кунта ҫынсем официаллӑ майпа ӗҫлени, вӗсене шурӑ ӗҫ укҫи тӳлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пулӑшу кӳнӗ чух чӑн малтанах официаллӑ майпа ӗҫлекенсен йышне тӗпе хурассине палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Районсемпе хуласене коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтлӗх хатӗрӗсем туянма, профилактика ӗҫӗсем пурнӑҫлама патшалӑх хыснинчен 8,5 миллион тенкӗ укҫа парӗҫ. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ку та курӑмлӑ пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев.